Öksürük krizleri çocuklarda çoğu zaman aksi ispat edilinceye kadar açıkçası alerjiye bağlıdır. Çünkü çocuklarda boğmaca enfeksiyonu dışında kriz halinde öksürük yapan sadece alerji vardır. Boğmaca enfeksiyonu da artık uzun yıllardır olmadığı için, aşılandığı için çocuklar pek gördüğümüz bir hastalık değil. Onun için ateşi yoksa çocuğun, vücudunda kan tablosunda beyaz kürelerinin özel bir çeşidinde yükselme yoksa onlara bir boğmaca açıkçası düşünmüyoruz. Ama alerjilerde öksürük krizleri, gece uyandıran, boğulur gibi öksürten, gözünden yaş gelinceye kadar öksürten, kusturan öksürük krizleri genellikle alerjinin, astımın belirtisi olabilir. Bazı aileler çocuğun evet öksürüyor ama göğsünde hiçbir hırıltı yok ve nefes darlığı yok. Onun için bu öksürük alerjiden olamaz. Veya alerji testi yaptırdım. Negatif çıktı, her şey temizmiş. O zaman benim çocuğum alerji olamaz diye düşünürler. Bu asla doğru değildir. Hala alerji olabilir. Alerji testinin negatif olması alerjinin olmadığı anlamına gelmez. Testteki baktığınız maddelere negatif çıkmış olabilir veya vücut o teste doğru cevap vermemiş olabilir. Onun dışında çocukta ilk belirti öksürük olabilir. Alerjik hastalıklarda veya astımda. Çocuk boğulur gibi öksürür. Aylar veya yıllar sonra astım krizi ortaya çıkar. Dolayısıyla siz o astım krizinin bütün belirtilerini ilk günde beklemeniz doğru olmayacaktır. Kuru öksürük tek başına astımın habercisi olabilir ve mutlaka tekrar eden, yani 3 gün öksürdü geçti çocuğum düzeldi. Ondan sonra 15 gün sonra yine başladı öksürmeye, yine hastalandı. Hayır, hastalanmadı, öbürü geçmiyordu aslında. Nefes borusunda pusuya yatmış öksürük tekrar karşınıza çıktı. Çünkü asıl hastalık tedavi edilmemişti. Dolayısıyla kuru öksürüğün aksi ispat edilene kadar diğer başka belirtileri yok ise astım olduğunu düşünmek lazım.